Ekj sie mie secha, dee haft jefroacht: Woo enne Welt sie ekj bat hia jekomen? Ekj well vondoag von irjentwaut vetalen, wua ekj noch schlajcht bie sie. Un ekj schauf doamet, soo jeff mie Jnod, dolla miene Mumkje. Oba ekj jleew, ekj kom doa aun. Un de Bootschoft, waut ekj well jäwen vondoag, dee heet nich Plon, es Plon fa Vedoawen. Kaun noch goot sennen, daut ekj haud doa aundasch jeschräwen, nich? Wäajen Plon es opp A un Plon es opp O, saj ekj nu goot. Omols, nich Plon es Plon fa Vedoawen. Not planning is planning for failure. Wan ekj junt froag, wan ekj saj Michael Jordan, waut kjemt junt en dän Kopp? Basketball, nä? Fuaz, Basketball. Wan ekj saj Donald Trump, denkj jie fuaz aun, oh, States President. Ooda een saul sennen, nä? Wan ekj saj Cantinflas, waut saj jie dan? Ooda waut denkj jie dan? Oh, yeah, good one. De Hombre, jo, nä? Mexican actor. Sea feina, dän jleich ekj. Un wan ekj saj Simson, dan denkj jie fuaz aun, oh, daut es dee, waut sea väl Krauft haft. Ekj docht, dee wudd Albert sajen. Un väl Hoa. Wan wie denkjen aun Simson, dan denkj wie aun een stoakja Maun. Sea stoakj, nich? Dee haud lange Hoa, dee leet lat noch schmock. Un daut es nich werkjlich de Auntwuat, waut de Bibel von vetalt, waut Simson es en de Bibel. Yes. Simson es nich actually een Bible superhero. Daut es actually een Väasecht Jeschicht. A cautionary tale. Wuarom saj ekj daut? Wiels Simson deed nich plonen. Krakjt soo aus ekj hia nich doo. Simson deed nich plonen. Dän siene Elren, dee aunerkjanen Simson no Gott. Un Gott säajent daut Kjint. Un Simson haud väle groote Dinja jedonen. Dee haud de Israeliten beschutzt. Dee es doabie jewast. Oba haustich jinkj et rauf. And now works. Ekj jleich updates and technology. Omols, daut jinkj bosich rauf met Simson. Un Simson, dee felt en Leew met Delila. Un Delila, dee fruach: "Waut es dien secret to diene groote Krauft?" Un Simson, dee jleeft, dee woat bloos een bät met de romspälen. See sajcht: "Wan du woascht mie met Flitzboagenstrenj faustbinjen, dan kaun ekj nich loos. Dan hab ekj kjeene Krauft mea." Okay? Dän Tiet, waut Simson schlapt, dan nemt Delila Filista aun, dan doonen dee Simson aunbinjen. Un wan dee daut jedonen haben, dan sajcht Delila: "Simson, de Filista sent buten." Simson, dee wajcht opp, brakjt sikj loos. Un daut wia dan sien superhero move, doo soo, nä? Soo, Simson, wan hee wada trigjkjemt, Delila es soo aunjeschmäat. Un dee es doll. Dee sajcht: "Du hast mie väajeloagen." Un Simson sajcht: "Well, wan jie mie woaren met niee Strenj, gaunz niee Strenj aunbinjen, dan kaun ekj nich loos. Dan hab ekj kjeene Krauft mea." Soo doano wia dan, wan Simson nich schlapt, dan deit Delila Simson aunbinjen. Un sajcht fuaz wada: "Simson, de Filista sent buten." Un Simson wajcht opp, moakt sikj wada loos. Un daut wia dan sien superhero move, doo soo, nä? Delila es doll un dee es aunhoolent. Wan Simson ieescht wada trigj kjemt, dan sajcht Delila: "Waut es dien Secret to diene Krauft?" Un Simson sajcht: "Wan du", ooda dee sajcht: "Kjeena haft miene Hoa mol jeflajcht un Zoppen jeflajcht, nä? Wan daut passieet, dan hab ekj kjeene Krauft mea." Woaren jo aun dän siene goode Ideas, woaren jo weinja. Nu jeit daut no dän siene Hoa. Un soo doano, Delila nemt dän Tiet un deit de Hoa flajchten. Un wan dee daut jedonen haft, dan sajcht dee: "Simson, de Filista sent buten." Un Simson deit wada dän sien Move, moakt sikj frie, dan kjemt hee trigj un dan, Delila es doll. Un soo aus see es aunhoolent, dee froacht un froacht un froacht. Un Simson es nu meed. Dee haft kjeene goode Ideas mea. Soo sat sikj doa. Un dee sajcht Delila de Woarheit. Dee sajcht: "Noch kjeen Razor haft ever miene Hoa aunjeschieet." Soo, ekj weet nich, woo lang dee Hoa sent. Un soo, dee sajcht: "Wan irjentwäa woat miene Hoa aufschnieden, dan hab ekj nich mea de Krauft, waut Gott mie haft jejäft." Soo, waut deit Delila dan doano? Ekj stal mie väa, dee haft dän basten Hausschnieda jefungen von dän Potes. Un dan haft hee dän doahan jeschekjt un jesajcht: "Nu schnied de Hoa aun." Nä? Un dee deed daut. Dee jeef dän gaunzen freshen Haircut. Un dan, wan dee daut jedonen haud, dan sajcht Delila wada: "Simson, de Filista, dee komen." Un Simson, dee wajcht opp, jleeft, dee woat wada daut selwje doonen. Oba dee woat en, Gott es nich mea met Simson bie. Dee jeit rut, de Filista jriepen dän fuaz, dee spekjen dän siene Uagen ut, un dee droagen dän no em Jefenkjnis nenn. Faust. Man, ekj wia daut bosich rauf jegonen, nä? Soo, wan Simson ieescht doa soo em Jefenkjnis bie wia, ekj sie mie secha, dee haft jefroacht: "Woo enne Welt sie ekj bat hia jekomen? Woo enne Welt sie ekj bat hia jekomen?" Dee haft ver 20 Joa, haft dee Tiet äwa jäajen de Filista jefajcht un jefajcht, Kjrich un Kjrich un Kjrich. Nu kaun dee mol nuscht doonen, Uagen utjespekjt, em Jefenkjnis. Woo es dee bat soo läach jekomen? Un ekj well die deeselwje Froag froagen. Wuarom enne Welt best du doa, wua du best? Haft daut wäajen du plonst, ooda du nich daut plonst? Un de Auntwuat es, fa Simson, uk fa die, krakjt daut, waut ekj doa säd. Deetst du sest waut plonen fa dien Läwen aus dit? Daut du hia enne Kjoakj best, ooda du deist daut watchen, hast du daut jeplont? Woascht du hia soo sennen? Ooda woascht du wieda sennen? Nich? Wan wie bloos trigjdenkjen doonen no Simson siene Jeschicht, wuarom wia hee verhepst met dise Filista Fru toop? Wie weeten daut, daut Gott haud de Israeliten veboden, buta äa Gloowen to befrieen. Nu noch de Filista, soo, daut sent de jratste Fientschoft, waut dee han. Dan emma jäajen dee jekjrieejen, nu noch dee. Mau dee must dee en Leew faulen, nich? Un met de Hoa doano, soo, daut niemols irjentwäa am daut jesajcht, daut de Hoa sellen niemols aufjeschnäden. Oba hia soo sajcht hee daut, daut kjeena saul dän siene Hoa aufschnieden, wan hee wudd nich mea Krauft haben. No de Fient sajcht hee daut. Simson wist, wua de Lien wia. Dee wist, wua de Lien wia, wua dee nich sull äwastaupen. Oba dee jinkj doa soo dicht bie aus dee kunn. Dee wist, dee sull sikj nich met de Filista befrieen, ooda met dee toop sennen. Un dee deed daut, dee jinkj doa soo dicht bie aus dee kunn. Dee späld met daut. Un waut passieet? Daut diat nich lang, dan staupst du äwa de Lien. Dan felst du en Sind nenn. Denkj mol trigj, wanea es daut latste Mol, waut du best en Sind nenjefollen? Ekj sie mie secha, daut haft to doonen met, du deetst sea, sea dicht bie de Lien gonen. Du spälst met daut. Un wan du ieescht nich mea en Kontroll hast, dan felst du doa nenn. Sind jeit bloos scheen toieescht, bat daut ieescht die jegräpen haft. Mau weinich Menschen plonen äa Läwen to venichten. Oba noch weinja Menschen plonen nich. Daut es een bät schwoa to vestonen, nä? Mau weinich Menschen plonen äa Läwen to venichten. Daut jeft Menschen, dee plonen äa Läwen to venichten. Daut sent mau weinich. Oba daut jeft noch weinja Menschen, waut äwahaupt nich äa Läwen plonen. Soo, woo doo wie plonen? Daut es eene goode Froag, nä? Soo, woo doo wie plonen? Du woascht goode Entscheidungen moaken? Ekj well uk. Du jleefst, du deist goode Entscheidungen moaken? Oh, ekj jleew, ekj doo uk. Oba wie doonen nich. Ooda ekj weens nich. Ekj ät väl to sea. Ekj saj Dinja, waut ekj nich sull doonen. Ekj kjeep Dinja, waut ekj nich mol kaun afforden. Ekj veschlia miene Tiet, ooda ekj bruck dee oajch. Un ekj doo Menschen wee, waut ekj total nich jleich ooda leewen doo. Ekj doo nich jesunt äten. Ekj weens, ekj jleew, ekj doo pretty good, oba miene Mom jesajcht, nä. Ooda ekj doo nich exercisen. Un ekj doo weinich Bibel läsen. Ekj doo weinich plonen un ekj doo weinich goode Entscheidungen moaken. Oba ekj, Paulus sajcht, daut Goode, daut ekj doonen mucht, doo ekj nich. Daut Beese oba, daut ekj nich doonen mucht, doo ekj. Dit es een Dinkj, wua wie aula met trubblen. Daut es nich bloos ekj ooda du. Paulus deed uk aul. Daut es soo von wiet trigj. Soo, waut helt ons trigj? Waut helt ons trigj von plonen? Un ekj kaun die sajen, doa sent mearere, mearere Dinja. Oba ekj woa die dree Dinja oppnämen. Wie sent äwafoodat. We are overwhelmed. Ekj jleich daut Wuat. Äwafoodat. Wie sent äwafoodat. Experts sajen, daut wie moaken 35.000 Entscheidungen derch dän Dach. Nu, woo väl Lees hab ekj vondoag noch jemoakt? Jiede 3 Sekunden moakst du eene Entscheidung. De Alarm jeit aun. Oh, sull ekj dee utmoaken? Ooda 5 Sekunden, ooda 5 Minuten lenja. Oh, sull ekj schwind bäden? Ah, ekj woa schwind fa miene Mom bäden. Ah, noch fa miene Kjinja. Ah, waut sull ekj vondoag auntrakjen? Ah, sull ekj vondoag, ah, weetst waut, vondoag es Sindach. Ah, ekj woa mie soo dit auntrakjen. Oh, daut woat nich paussen, wan ekj woa soo dit. Waut sull ekj äten? Sull ekj Howabrot ooda sull ekj Cereal? Ekj jleew, wie Mana doonen nich soo sea aus daut. Oba ekj kjan wäa waut daut. Not yet on. Daut Dinkj hia soo es, Entscheidungen hieren niemols opp. Soo aus de Drockichkjeit von Entscheidungen toonemt, de Qualität von Entscheidungen nemt auf. Hast groote Entscheidungen jemoakt derch dän Dach. Hast sea goot jedonen aun diene Oabeit. Dan kjemst no Hus, Mama sajcht, du saust noch dit un dit un dit un dit doonen. Un du best meed. Du west bloos mol scrolling aum Phone, ooda bloos mol Movie watchen. Du best meed, du west mol nich denkjen. Daut es wäajen du best äwafoodat. Daut es een Dinkj, waut wie sea doonen. Un doa kaun ekj junt een Rot jäwen. Wan jie een Meeting han, proow dee aum Zemorjes han. Nich aum Owes. Wan jie aum Zemorjes doonen, dan sent jie noch gaunz fresch. Wua jie noch kloa denkjen kjennen. Aum Owes, dan lia wie aul, daut de Meeting woat derch sennen. Dan well wie no Hus foaren. Ooda de Mama es doa, un de Kjinja sent doa, un wie sent aule doa, un de Meeting schauft nich soo fein. Wie sent äwafoodat. Tweedet, wie haben Angst. Nich soo sea aun waut wie äten doonen, aus daut Howagrat es, ooda aus daut Cereal, ooda Zucaritas. Oba wie haben Angst, groote Entscheidungen moaken. Saul ekj dise Koa kjeepen? Ooda saul ekj bie de Oabeit schaufen? Ooda saul ekj mie met äa befrieen? Saul ekj nich mie met dee befrieen? Ah, waut saul ekj doonen? Du hast groote Entscheidungen, waut du saust moaken, un du hast Angst. Un waut deist du dan foaken? Du nemst kjeene Entscheidung, du sajchst nuscht. Du blifst bloos stell, nä? Onentschlossenheit es entschlossen. Un rajcht eenmol de Fient von Erreichung. Soo, wan du nich eene Entscheidung jemoakt hast, dan hast du entscheit. Un foaken, un eenmol de Fient von Erreichung. Soo, un besonda, mank ons Christen, wua dit soo passieren, wan wie wellen no Gott sienen Wellen doonen. Saul ekj dise Oabeit doonen, ooda saul ekj mie met äa befrieen? Es dit Gott sien Plon, waut ekj hia doo? Dan woa wie derchbäden un derchräden un Dinja. Un daut es fein. Oba wie hoolen daut opp pause, opp hold, un wie doonen doa nuscht met. Daut dredde es, wie sent jefeelsmässich. We are emotional. Du west nich no diene Kjinja brellen. Un Vernunft, vestentlich weetst du, daut du saust jeduldich sennen met de Kjinja. Oba emotionally, met diene Jefeela, sajchst du, brell soo lud aus du kaust. Nu woaren dee daut mol hieren kjennen, nä? Un Jefeela harschen äwa Vernunft. Emotions overrule logic. Ekj saj foaken no miene Mumkje, hia die mol opp met de Kjinja utbrellen. Dan sajcht see, na, doo du dan nu mol waut. Dan diat nich lang, dan sent de Kjinja krakjt un dan brell ekj dee ut, dan sajcht see, see. Oba waut kaun eena sajen, nich? Bloos soo jie weeten, daut passieet bie ons uk, nich bloos bie junt. Un daut haft to doonen met emotions overrule logic. Jefeela harschen äwa Vernunft. Ooda du west hia nich äwa de Linie gonen, wan vernünftig, logically sajchst du, hia soo äwa dise Linie well ekj nich stoppen, ekj well nich sindjen, oba diene emotions sajen, let's party, nä? Ekj well dit bät äwakjrieen, ekj well du soo, ekj well de Jefeela wada han. Un daut passieet foaken wäajen de Jefeela. Soo, toom goode Entscheidungen moaken. Waut sent de Foljen? Wua wie sellen ons froagen, waut sent de Foljen, waut doa komen? Ooda wua jeit daut han, wan wie goode Entscheidungen moaken? Un Ekj well junt hia waut läsen, daut sajcht es dit. Daut secha to sajen, daut Läwen es de Som von de Entscheidungen, waut wie moaken. Wuarom? Wiels een fruchtboaret Läwen es oppjebut, nich opp een poa groote Entscheidungen jemoakt to een poa groote Momenten, oba opp dusende jeweenelje Entscheidungen jemoakt to dusende jeweenelje Momenten. Ah, daut wia soo väl, nich? Nu sent wie aula äwafoodat. Daut es väl. Daut haft nich to doonen met, wie haben poa groote Entscheidungen jemoakt em Läwen, daut wie nu soo goot doonen. Daut haft to doonen met dise dusende kjliene Entscheidungen, waut wie doonen, daut wie wua hankomen. Oh, nu sie ekj bät too wiet. Daut es wuarom daut es fein, wan wie verop plonen. Un daut es fein, wan wie dan Gott no Help froagen. Un met dän siene Help kjenn wie een Unjascheet moaken en onse Plons un wua wie sent. Oba wie sent soo foaken, sent wie faust met, dit es wäa ekj sie, ekj vesto nich aundasch to sennen, ekj sie bloos aus dit jemoakt ooda jebuaren. Un doa soo sajcht Gott en Isaiah 43, 18, Varsch 19, sajcht Gott: Forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Opp Dietsch sajcht daut: Oba denkj nich bloos aun daut, waut jewast es. Un räd nich bloos von waut daut wia, wiels nu woa ekj waut Nieet doonen. Wie woaren Partner met Gott en de niee Dinja, waut hee well en ons Läwen doonen, met niee Entscheidungen moaken. Wie moaken dise Entscheidungen met Gott un moaken dee am unjadon. Un waut deit Gott met daut? Spricha 16, Varsch 3 sajcht: Äwajäft daut dän Harn, waut du en Haunt hast, un die woat daut en diene Plon jlekjen. Commit to the Lord whatever you do, and he will establish your plans. Proverbs 16, verse 3. Soo, hia well ekj junt bloos Moot toospräakjen. Entscheid nu, waut du lota west doonen. Wan wie entscheiden nu, waut wie lota wellen doonen, dan weet Gott diene Plons, dee haft die jehieet, dee haft diene Jebäda jehieet, un dee kaun met die toop de Dinja derchdroagen. Un dee well haben, daut du kaust een fruchtboaret Läwen haben. Soo, wie woaren noch bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa disen scheenen Dach, waut du hast jejäft. Ekj dank die fa dise opportunity, waut ekj hia hab jehaut, daut ekj hia kunn een message jäwen. Un Gott, ekj bäd bloos, daut du must daut säajnen, must du derch dän Dach ons uk wieda säajnen un must du met ons sennen. En dienen Nomen bäd ekj daut. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.